تسان أيه هو قرآن قرأتو صلاة خسن سجودا هقولي في مناتي أدو قرأتو بكسر رجيسه هو أكمي قافي وبلي تنيا تدراوان جتو قرآن ويتقرأتو بيكا غرتك أستي جرا أستين دون تورا خدا سدي ورغرين أنكو خدا فوري سورة الحج غيث لما جرا أكمي صلاة غيثتو أكمي صلاة على التو أكمي وان جورا دبن أستين دون يو غرتي إمامني صلاة غيثت تدوفي سجود سنة ورّي غرتي سورة كيس خجرو سورة الحج غيث قفا غرتي حديث غرتي درك أما جوجرا حديث سن الباني نسن غودي ورّي غرين دايفا غودي صلاة غيثتي يوفد إمام ني سجودا يوفد ديسه بيرا خدو دندا صلاة غيثت وليس بواجب يچو سن صلاة غيث منت دو تاي قرو مسجدت گویا جمتا تاي ودو قرو يو سجودا غرتي ودو قرآن قرو سجودا قستي سن ريو دفه مال گود گویا جمتا ودو تاو نواني ركيسا هو قبي خنا قبي اتي كيسك گمناسك گمنا كيسك جي ببل لفتيني سجودا لا ويا جمتا نما چنكون انتو يو لفت ركوتا دي اسيب رغوتي نما ازان غورين اتي كيسك اتي گمناسك ابو گم اتي لين گمنا كيسك سجود ما ديلا كنا نما تاتا غور نما چنكي غايا يچو هوغوسن لا اسيب رغوتي جانين سنة لا سنة نما چنكي يچو يو لفت بلو تاده مو يورو دفته سجودي ويتا سجود دو الله اكبر يتا حركه كنو غوتا الله اكبر يتا لا وانتك الله اكبر انجتو مال غوتا استاذ سجوده سجد وجهي للذي خلقه وشق سمعه وبصره بهوله فتبارك الله احسن الخالقين يوفي تنيت يوفي سبحان ربي الاعلى ليت ايغسيو السلام عليكم ورحمه الله السلام عليكم ورحمه الله نسدوف استاذ ما سجوده تنافو اختي تينيا يو منت قران تيسي ويتقرات يو قستي سنر دفته سجودي ايغسيو الغدو قران خيتفوف إذن ديس مانا خيدتيس مسجدتيس قراتو أكاي سجود دايتو سيقل تيرا فقط أيه كسر رجينا سجود قبضيتو كسر رجينا سجود تلما اسمها قافتي أمالي وبريتو متينا قافي لما دايسي قافت أيه مالك أموتو مرة صدقة شون نتهاي أيه تلما جالتي أمالي قد أنقودي يا ربي فكنا بيا كنا نجيسه يا ربي أنا كنا تين خفلين قدا سيني قدا سنو مالك أموتو ما تين ناخن نتوجرا سنر راخفلون نتهاي قدا سن مالك أموتو ما أيه مالك موتوما الدباب مالك موتوما دا موتوما نانغاتي دلغا أركتو يو سيغر غاري اتفايدمت مالك موتوما ورمو غرلي فريندي تيا فريندي خير راين ماريدا جارس خيانا الدباني جي ورنياتو حرام لا يجوز قطعا حرام الدباسا مالك موتوما الدباب وري مالك موتوما نكديتتي يو انغاي دلغا قبطو سيغر غارتي وما ها سيغر غارني اسيغر غارن يومو دفتي هيرمتي انينيس فودي جيرون تون قاليدا اكنا اتيلين غرتي ادباني جي جار سخي غرتي جار سان ادبي ادباني جي فريند مال علمون تنو الفوا غدا قبت مال فريند دي رايندل حجاب قبت تكفى اسلام ما مقابل ليسو لمدا كجيبا غرتي كافر رك كجيباتي رافرودان انجرت ماليني اتفرد تواران لا يجوز ماليني اتغرتي فريندي خي الى الدبي نافيارتي دي يا دباريجر وليخنجر نان ايكمت تناف دك اي غرتي مالك فرنجي مالك سنين مالك غرتي يان سخيان الدباني فرودتي واسدقا خننتو سنرامي سرياله تيمو يومو فرنجي سيغرغارتي anga dalaga arkattu janiyo sigar garan malaka san sigan nansan sadaga chusin dandeisa oda garte wan duran na garte goda chufet ta duran garte rabbin biyala na geis wana kanatin god masgida fi min tafa bit marre god khurbe to gon garte bite kala igale qoda beta namni firra furachu indama istikhraj garte namwa garte doino raba saje rasul sallallahu alaihi wasallam ni garte qodatti yarjarun in barbajis akasit duba khana yo garte malaka faranji si khannitu khagarte isan gargarsatti khannu yo garte saniti bafte umara kongo Allah wallahu alam rabbi bikh اتفايده مسلم ديسي قدا سرا خبلن اذا ديس اكس
gaafii itti aantu gaafii sadaffaati gaafii sadaffaayyee obbolee teenya takka gaaftee waggaa 4 dura abbaa mana kiyyaatiin adda baanee jette waggaa 4 dura waggaa 4 dura ayyee inni deemna ani deemnaani inni ni fuudhee wagguu kanaan inni narra fuunaan aaree na hiiki jeeni jechuudha inni narra fuunaan na hiikiin jeeni inni na didee hiikaa sana didinnaan obboleessa kiyyaatu faaksiin irraa godhee duuba dubbiin tun akkamii faaksiin sanammaas maquma obboleessa kiyyaatiif tiyya qabdii waa kadaa qaalati waan jettu obboleettiin teenya amata 4 dura jaarsa kiyya biraa deemte ammaa biyya arabaa dheeyte bikka dheeyte jaarsi duuba gizee inni isiin deemte inni maal godhe fuudhe jaartii fuudhe inni jaartii fuunaan na hiiki jetteen asirratti alwaqfaa bikka tana yoo jaarsi isiin miidhin yoo jaarsi humaan godhin dhalummaan feete dubartiin feete jaarsi talamadaa fuudhuudhaan na hiiki yoo jetteen shurufkaa jannataan agartu shurufkaa jannataan agartu waada hadiisa sahihaati kana waan dubartiin cuftii hin liqinfamneef haa liqinfamtuufi aatti dhuganii bishaan qaxarun adiim dubartummaan feete ayyumaa imra'atiin dubartummaan feete tagartee jaarsaan keezii takkaan maletti wooma inni fuudheef na hiikiyattuun shurufkaa jannataan agartu keezii biraatiif yoo na hiikiyatteen keezii san ni laalti shari'aan islaamaa sababaan gartee isin itti na hiikiyattuun ni laalamti khajaarsii haqa isii guutu waa cufa godhuuf wooma jaartii fuudheef jaartii talmadaa waan fuudheef na hiikiyoo jettee shurufkaa jannataan agartu takka sani anilleen heerume itti sheek ammas sammuu gubbaan ammoo waan jegi jirtu isiin inni fuunaan na hiiki jeeni didee anillee faaksiif irraa godhee faaksiin tun yoo inni sababuma inni jaartii lamadaa fuudheef na hiiki jetteeni inni isinii huwati jaartitiyya jeeni deemsin beeku jetteeni warri dhaqanii faaksii godhan injiroonni kasii inta'u faaksiin san hin taatu faaksiinis maquma kiyyaa fi maqaa obboleessa kiyyaa qabdiidha sani haalatti dura qaadiin odoo jaarsan dubbifne jaartiidhaaf akkanatti isiillee bikka biraa teessee 30,000 20,000 fudhatee kana gartee faaksii godhu kun baaxilullaa aslaroo hin jiru shari'aa keessa hin jiru kana jechuudha gaafii afuraffaa bid'aa jechuun maal jechuudha jechuudha obboleen teenya takka gaafii afuraffaa obboleen teenya gaafii bareedduu gaafatte bid'aa jechuun maal jechuu bid'aa jechuun baasa gartee namni guyyaa keessaa baasu waan shari'aa keessa hin jirre bid'aan tun bid'aa ibaadaatii fi bid'aa gartee dunawii jira bid'aa gartee duniyaatii fi bid'aa ibaadaa jira bid'aan ibaadaa wa kullu bid'atin dalaalaa jira rasuulullah islaami wa kullu bid'atin dalaalaa bid'aan cufti jallina wa kullu dalaalati fi naar jallini cufti bidda keessatti bid'aa jechuun waan rasuullinii fi waan rabbii fi rasuullin ayna jajin guyyaa keessaa dalagu masalan mawluda fudhadhu rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi guyya tokko guyyaanan dhaladhe je'ee isniina dhalate rabiul awwal guyyaa 12 ta'u warri taarikaatu argachuu dadhabe taarika warri katabe tokkollee nurraan dubban argachuu hin dandeenye guyyaa qanii rasuulli itti dhalate isniina dhalate ergamaan rabbii salawaatu rabbi islaamu alayhi lukkuu takka qalee guyyaanan dhaladhe hin jenne guyyaanan dhaladhe je'ee lukkuu takka hin qallee guyyaanan dhaladhe je'ee nama waliin yaamee hin nyaachifne guyyaanan dhaladhe je'ee shaamaan qabsiifne warri gartee barsdee je'ee gartee ilmaan isaaniitiif godhuus as keessatti deebitiif barsdee je'ee warra gartee ilmaan isaanii guyyaa ama tokkoffaa ama lammaffaa sadaffaa je'ee shaamaa ilaa 3 fi 4 وهذا بدعة اليهود والنصارى بدعة يهودا في نصارى بيا وسترنت إسانت اتمتنس بدعة قرتي بيا سانت تكا بانسا أيونسا شاما قبسيساني غندتو سين قبسيفني أبا سياما صدومي بيا أمريكا ديت كندا أوروبا أستراليا ديت بيتي قيا لو تخيا ديت شاما كركا قبسيفته إن قبسيف بدعة من بدعة اليهود والنصارى تك رسول الله صلوات ربي السلام عليه تكا ايست مكة غيست قيانا دل دجي وان تك قليم بيخ تك لما دا أبو بكر يدفع رضي الله عنه نمني أبو بكر را رسول تعالى انجرو
ummata kiyyatti irra caalaan ummata kiyya Abubakar Siddiiqi je mootummaallee amiirummaa taa Abubakar Siddiiqii dabarsee jira rasuula islaami suddu kulla kawkabin illaa kawkaba Abubakar je intaloo rasuula dhuftee yaa rasuulallah eenyuun gaafadha sadaqaa waan ati mana gargaarsa ati naa kennitu yoo ati hin jirre eenyuun gaafadhennaan Abubakar jeen laala Abubakar Siddiiq aangoo fudhate Abubakar Siddiiq guyyaa tokko mawluda jeen qalle Umar ibn Khattab itti mawluda jeen qalle Usman itti mawluda jeen qalle dhaloota rasuulaa jee Ali ibn Abi Talib Abu Hanifa Imam Malik Imam Shafi tokkolleenu ka mawluda godhan jiru mawluda eenyu gaffide sanaa gartee 400 fi wayirratti bid'atu Fatimiyya Shi'a isi gaffide akka gartee nasaaraan guyyaa gartee Yesuus Kristos dhalate jaani dhaloota Yesuus Kristos jaani isaan kabajan kana dhaloota rasuulaa jaani ummanni muslimaa Shi'aan fiddee adkhalat Masri keessatti eegalan idan hada bid'atun la asla lahu bid'a jechuun baasa guyyaa keessaa waan quraana keessan jirre waan hadiisa keessan jirre baasa aaree baasan bid'aan waan hin jirre jechuudha tanaaf masgida keessatti namni lafaa ka'ee salaata rakaa afurii shan yoo godhe bid'a gaafa garii gaafa mirqaana qabu ka'ee salaatul leelii salaatee guyyaa kaayyoo ofirraatti dhiise waan baasan jirre baase jechuudha baasan jirre baase idan duuba bid'a jechuun waan quraana keessan jirre waan rasuulli takkaan godhin laladu waan rasuulli garteen godhin ati yoo goote akka waan bid'aan akka waan rasuulli bikkatana nagarre nuu wal qixxeessa jechuuti nuutu gartee bikkatana rabbii fi rasuulli hin garre nuutu waan kana gartee tolchaa qabrii dhaqanii qabrii ziyaaruun qabrii gartee nama du'e achii gartee shafa'aa nuu fuudha jechuun bidaallee bidaa gartee shirkii mushrika si gooturra tanaafu bidaan baasa bidaan takka tamaaliiti bidaan tun bidaa gartee alibaada bidaan duniyaa'oo fakkeenya ergamaan rabbii gaanga yaabbate wadala harree yaabbatee jira gaala yaabbatee jira amma ati makiina yaabbachuu jirtu aboo makiinaan tun duuba bidaan taatu haada bidaa dunawi bidaa duniyaati maaliif innaan zamana rasuulaa hin jirtu tun bidaan duniyaa waa takka hin qabdu bidaa duniyaati xayyaarri hin jiru gaafa san makiinaan hin jirtu telefoonni hin jiru sigalee aadaa tuni bidaa duniyaati waa takka jechuudha itti fufitan tunumaan akka rakkoon qabdu bidaan ibaadaa keessaa haraam laa yajuus akkas adda sii baate na fakkaata warri biyyaallee sheekatan eegalee jira happy birthday tan jechuudha aadaa qofaa miti amma akka aadaattu qabatanii fi birattis ni kabajanii manattis waan tana warri biyyaatis warri Itoophiyaa happy birthday tan akka aadaa qabatanii ilmaan barsiisuu jiran jechuudha warri gartee ilmaan biyya teenyaarraayis biyyuma faranjiidhaatti deeyte biyya teenyatti illee dhaloota ilmaan keenyaati happy birthday maarree mitiqishoo oowwa dila tokko gartee shaamaa qabsiiftanii ilmaan balleeysuudha tun هذا لم يثبت في شريعة الإسلام انجروا وان شريعة كيسا انجر نتي قد انبازنا ورقرتي أبرز ديتني ilmaan keessaniif shaamaa qabsiiftan haram alaykum lam yasbut injiru jechu bida talamada na'am obbalachumati ya amalle riba jechu maal jechu raayet ma huwa riba maaliyati obbalinte arra garte dubartiin gaafi ajaiba gaafatan isuma gaafuma obbalinte nyaati ribaan kun maali riba jechuun dhala jechu ribaan dhala maali dhala garte namni tokko garte wayta banki maallaqa haayatee maallayni kun gartee warri ribaadha maallaqa kana gartee baankii ribaa haayachuun baankii ribaa kun itti daleeytu riba alfadli riba nasiya heddu ribaan ta rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi namtichi ribaa namaa khannuus ka ribaa fudhatuus kaatibninis cuftii ربان خرسولي صلوات ربي السلام عليه يرى الدور راديني ربين قرآن غيزت إرادوبت للنياتنا جي خرسولي صلوات ربي السلام عليه حديث رواية إمام محمد رت درهم ربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد من 36 زنيا جي درهمتك أرشيتك دولارتك
ribaa ta'uu osoo beeytuu nyaachuurra dhalaa 36 zinaa godhuurra wayya. إذن الربا خطر عظيم. الربا إنما لا أخت. إن الذين يأكلون الربا والربا نيات لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه مس من الشيطان يجو. إذن والربا نياتو فاعلموا بحرب لولا قرتي ربي وجه لبنان لولا ربي وجه لبنان. إذن قرتي لا نياتون في الرائع وابنمني ربا قرتي بانكي إسلاما جاني ورينا ما صبوز نجرا قرين بانكي إسلاما جاني ورينا ما صبو بانكي إسلاما يودا تسري تجيزي قرتي مالك خي فكينيا مخينا بتت مخينا بت بانكين فكينيا مخينا سيغرغرون دنديسي بانكي روا بتت جو دنديسا بانكي إسلاما يودا تبانكي إسلاما دبن بانكين إسلاما تكا مخينا في قبتي ديتين لالت مخيناتنا كاشتي دولاركم صدومي اتي بيتا جندن ديسو بانكين تون كامباني را مخينا بيتتي كايتي جرتي افيف قبتي كامباني را مخينا ابا صدوم افرتمش ديبشن فا نيت هاجنو كام بانكين اسلاما يچو ديتي اتي بانكي تنان ابونا غرغرا اتا مخينا بيتا چوفت مخينا بيتا چوفتا خيسا لا دخنو مخينا تينيتنا خيس دديمي خيسا هاري موديل فيت خيسا فلدو سنجان تتم فيت تن تون دولاركم صدومي انا مكم صدومي قبو ميقب دري هنگن كم يخاكم كدشنين قب اما تشن كيستي يو اما كاشي فرطي كم صدومي يو كاشي نورا فرطي كم صدوم دولارا يو مو اما تشن كيسا كفلتي دولاركم صدومي شن اما شن كيسا يو كفلتي فيت دولاركم افرطمي جدن ده هكوزم بانكي تو قبا بانكي سيغور غوري الرابطة جدن ديس يو بانكي نمو مخينام بتشوف الآية تام بانكي دان اوكي كامباني كنا ديم دقيتي لا لدو سنجا مخينا نبتتا مخينا سن غتي سيميك دولاركم افرتم مخينا لا لتي چيكا سيغا تمنا بكتنا فرمي بكتنا كنا غودي كما افرتم شن نوغنت اما شن كيدت خوني بانكي وان سام بيرن جيره غرغراني وهذا الربا اين الربا من اللي والو مجرى كسديم اكسي ربا وانا كانت اختي تينيا بارك الله فيك جزاك الله خير جزاك يوني في ابان بانكي سان قباته خاني في انكنا ناخفل تجيسي خان تاتي وما قويتش ابان بانكي سان ابان بانكي مناس جاري او قباته وري بانكي مخيناس كامباني بيالاتي نقني انا امشنتي سي خفلا هنگن دولاركم كل سر فرده تمخيناكم صدومي ما في اما شن كيسا كفلتاف وما تك ربا جاموس. شكرا يا شيخ. غافي جنفا وان تك قلمه ونيك قلمه سنرت يوم اللي كنياف فكينياف ريك عليه وخاو لونك عليه يوني في كالوري ديغارت ياف سنين صلاتون وكم يخاون سنجي ساي وبليس كنيا غافي ني غافته فكينيا ري يونك عليه لون يونك عليه ديني سنو چوربوي وديغا سنفر راديكه اثر يورت في ولين صلاتون اندنديار dura diga kana radu bannaf nama garte bira khandagaini bis akabar no tatatu dura dini namar rabau tak diga beladar rabau lama diga garte ilma namar rabau khana bikalama babla diga dubarti rabau khaydida najis dini dubarti rabau khaydida najisa chila fakhay huchi otu kes ni michan asarisa mora kongab dini dubarti rabau najis dini namni fotokani fotaisani ba namar rabau dini garte harka dawani garte tiyidin doite akamale nama dirani dini sirayau odo salatu jirtu salata khayfta judan deisa najisan qabu dini nama khammen khagarte sidawani sifoteisan na tahar chila bakhay malif dalil mali yoyte zamana garte rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayhi riwaya abu daud riwaya abu daud albani nasan gode gurba mushrika tokko رسول برباد صلوات ربي السلام عليه خلا دوبا غرتي قربان انصارات في مهاجرة قربان انصارات عبده صلاة جر اكا وارديات ايغو جران صحابة ارقام ربي مجاهدوت ايغن خلا دوبا دوني خان صلاة جرو خان مشركا كون سوط الالتيت ايان اسر وراني ديگر راياس
كان سارا سورة الكهف قرأوا جرا صلاة نفتة إني مودتشي غرغلش وان جين كان جزء صلاة فتة الله درمت يا أبو بربادية نمنا دير أبو أدي دلا خنا خكنا قرتي كنا تاتي إني قصر راياو ما أستاجين الربا خاسيتشو ما أستاجين كاي ربا خيخون بر سورة الكهف جزء قرأوا ندمي أويتنا تولتي نافدي مثلا خنيسي نجيني نيك آتا وتاليخون إذن دوبا ديني خون رسول التمن صلوات ربي السلام عليه كمان ربي ندقيا ديني نجيسا جنن تاك حسن البصري إمام البخاري علماء الدون الباني الثيمين ابن باز فتوى قدن ديني نما كغرتي طهرته حسن البصري وانجي ما زال المسلمون جو أمني مسلمة يتو ني ورا من عمر ني ورا نمن أبيلول المجوسين علي بن أبي طالب ني ورا نمن أكثر صلاة غرتي تفوفن نجيسا نمني جنجيرو يتو تنافو ديني نما طهرة ديني بيلداو رنيات رئي لون قال سيغلي خنكون خروبو مان وان ورينيا دمو شفتي ديني ساني طهرة تنافو بلاي سخياتي لون يوك التيس رئي يوك التيس ديغا سنيوج صلاة دنديس يوم موفو شوفرا ميچته أسري سن الرابو دلي وسي ديمي واتكن قبو سنجن جزاك الله خير جزاك جزاك الله شيخ يوم بنا في أيه إيمو سني بنا غافي غافتن بارك الله فيكم